wan misprati kon tussen wi nanga libi, wi nanga Gado. Èn dati meki wi e begi opo fu wi ati, fu wi ati. Gado frei mi, Gado frei mi, frei mi. Mi wani begi yu. Mi wani begi yu. Mi wani begi yu. Frei mi, frei mi. Fu mi a begi yu. Mi wani begi yu. Frei mi, frei mi, frei mi. Fu mi a begi yu. Oh, yeah, yeah. Frei mi, frei mi. Fu mi a begi yu. Fu mi a begi yu. Mi wani a begi yu. Mi wani a begi yu. Frei mi, frei mi, fu mi a begi yu. Frei mi, frei mi, frei mi, fu mi a begi yu. Oh, Yahweh, mi begi yu. Frei mi, frei mi, Jesus, fu mi a begi yu. Yeah, yeah, fu Gado frei mi, fu mi a begi, fu mi a begi yu. Mi wani a begi yu, wan gi meki. Mi a begi da songu, nanga da munkenki. Mi wani a begi da wan di e hori mi na libi. A e hori mi na libi, yeah. Mi wani a begi da wan di ben teki mi na mi anu èn tyari mi go ini a leti. Frei mi, Yahweh, frei mi. Mi wani a begi yu. Frei mi fu mi den sani di e hori mi na baka fu a begi yu. Den sani di e teki na presi ini mi ati moro leki yu. Oh, mi wani a begi yu. Meki mi fri, oh, ferlusu mi fu ibri siki. Ibri siki fu mi ati. Meki mi a begi. Mi wani a begi yu. Frei mi, frei mi. Mi wani a begi yu. Frei mi, frei mi. Fu mi a begi yu. Frei mi, frei mi. Fu mi a begi yu. Fu mi a begi yu. Fu mi go na wan sei nanga yu. Libi ala sani na baka èn a begi yu. Oh. Fergiti den bun furu beri fu wroko di e hori mi op. Rabone kabora shakaya. Furu ala den switi sani. Oh, den hobi. Oh, èn poti den na wan sei fu mi prijs yu. Tapu na telefisi, den game. Oh, nanga ala den tra sani di e hori mi na baka, mi wani a begi yu. Yeah. Meki mi fri, mi wani a begi yu. Show me, oh, Abraham, ala begi di a feyanti e tyari poti na mi fesi. Oh. Gi mi wini abra ibri prakseri di e kon fu hende mi fu mi no man prijs yu. Yes. Ibri sma di wani tapu ini a pasi puru Jesus. Mi wani begi. na wan enkri wan, na wan enkri dei tapu ala sani di de yu de. Fu mi a begi yu, èn yu wawan, èn no wan sma no abi leti fu ende mi, mi wani fu fri mi, fri mi. Fu mi a begi yu. Puru ibri sani na ini a pasi. Bika yu de wati. Fu mi a begi yu. Fu mi a begi yu. Fri mi, fri mi. Fu mi a begi yu. Fu mi a begi yu. Oh yes, mi wani taigi yu taki yu de hei. Èn no wan didibri no e kon hori mi tegen, no wan didibri no e kon stop mi. No wan no e kon taigi mi taki yu mus go bori, yu mus go wasi, yu mus sma o kon na yu. Luku wan telefoon e ringi, mi no wani yere. Fri mi, fri mi. Fu mi a begi yu. Fu mi a begi yu. Mi a begi yu. Mi a begi yu. Mi a begi yu. Efu yu no ben gi mi libi, efu yu no ben gi mi krakti, fa mi ben sa bori? Efu yu no ben gi mi krakti, efu yu no ben gi mi koni, fa mi ben sa wroko? Yeah! Fa mi ben sa waka, fa mi ben kan du mi sani, fa mi ben kan yepi sma, fa mi ben kan diki yepi nanga libi na trawan. Mi taki fri mi, Yahweh, yu wawan de wati. Dati meki mi a begi yu. Èn Farao ben hori en pipel, a pipel fu Gado, fu den no kan go anbegi Gado na ini da woestijn. Ma mi abi disi fu taigi yu, Farao, yu no man hori da pipel fu Gado moro langa. Yu no man hori. Bika na liba fu libi watra osu yu. Ya. Haleluya. Gado na El Shaddai. A opo èn a taki: Mi e ferlusu mi pipel. Go begi na ini a woestijn. Meki wi opo èn mi taki fri mi, fri mi. Meki mi a begi yu. Satan, yu no abi wan sani fu du, bika mi Gado doro. A doro tapu a tonei. Èn a o fri den pikin fu en puru ini yu anu, yu ben hori den moro langa leki no.